Iterambere ry'ubushakashatsi n'ubuvuzi bwo mu kinyejana cya 21 bwagaragaje ko indwara nyinshi mu zibasira muntu zishobora kuvurwa cyangwa mo kimwe zikiririndwa hakoreshejwe inkingo. Nyamara nubwo ari uko bimeze, hari izindi ndwara zibasiriye muntu zabaye amayobera. Abashakashatsi mu birebana n'ubuvuzi ntibarazisobanukirwa neza. Kuba batarazisobanukirwa neza bivuze ko ufashwe n'izi ndwara bidasubirwaho abategereje urupfu. Imwe muri izi ndwara zabaye amayobera kandi ikomeje kwigaragaza mu bantu batuye isi ni indwara yiswe amyotrophic lateral sclerosis, mu mpine ni ALS. Ni indwara yibasira imitsi. Iyi ndwara uwo yafashe isaha y'igihe cye cyo kubaho itangira kubara ijya hasi uhereye ku myaka 5. Abaganga ntacyo babikoraho. Muri iki kiganiro turavuga birambuye kuri iyi ndwara, uburyo ifata abantu, ibimenyetso ndetse n'icyo umuntu yakora mu gihe agaragaje ibimenyetso byayo. Niba utariyandikisha kuri uru rubuga rukugezaho ubumenyi butandukanye, wakora subscribe noneho ugakanda ku izina ry'uru rubuga General Knowledge Channel riri mu ibara ry'ubururu ritangijwe na hashtag riherereye munsi y'iyi video, ubundi ukareba ibindi biganiro byatambutse. Muri studio za General Knowledge Channel muri kumwe nanjye Joachim Nkurikimukiza. Turagaruka mu kanya. Nkuko bigaragara ku rukuta rwa Medical News Today, amyotrophic lateral sclerosis ni indwara ifata uturandaryi tuzwi mu rurimi rw'icyongereza nka nerve cell. Utu turandaryi ni udutsi duto duto duhuza ubwonko n'ibindi bice by'umubiri. Uyu murimo w'utu turandaryi niwo ugenga ibikorwa by'ibice by'umubiri wa muntu nk'amaboko, amaso, amaguru ndetse n'ibindi bice bya muntu. Ibi bivuze ko iyo utu turandaryi tudakora neza, kuba umuntu yakoresha ibi bice by'umubiri biba bidashoboka. Umuntu aragagara. Twinshi muri utu turandaryi tuba mu bwonko ndetse no mu rutirigongo. Iyo iyi ndwara ya amyotrophic lateral sclerosis, indwara yibasira imitsi, ifashe umubiri, utu turandaryi turacagagurika noneho tugapfa. Imirimo yatwo yo gutuma imitsi ikora neza irahagarara. Ubwonko ntabwo buba bugifite ubushobozi bwo kugenga ibikorwa by'umubiri. Imitsi irareguka, ikajegajega, bimwe mu bice bya muntu bikadandabirana. Uko iyi ndwara yibasira imitsi igenda ikwirakwira mu mubiri, ni nako igenda ifata imitsi yose igenga imikoreshereze y'ingingo z'umubiri. Iyo bigeze aha, umuntu ntabwo aba akibasha gukoresha ibice by'umubiri nk'amaboko, amaso ndetse n'amaguru. Iyo iyi ndwara igeze mu bice by'umubiri bigenga ihumeka, umuntu atakaza imbaraga zo guhumeka. Iyo hatagize igikorwa byihuse, umuntu ahita apfa. 50% by'abafashwe n'ubu burwayi kuva ku munsi bwigaragajeho baba basigaje igihe cyo kubaho kigera ku myaka igera kuri 3 gusa. 20% by'abafite ubu burwayi babaho igihe kigera ku myaka 5. 10% babaho imyaka 10. Naho 5% basigaye baba bafite amahirwe yo kubaho kugeza ku myaka igera kuri 20. Ese iyi ndwara yabiterwa n'iki? Mu gice gikurikira turabagezaho ibyo ubushakashatsi butandukanye bwatunze agatoki nk'ibitera ubu burwayi. Inzobere mu birebana n'indwara zibasira umubiri wa muntu zigaragaza ko nta mpamvu yatungwa agatoki ko itera uburwayi. Icyo abashakashatsi bahurizaho cyanagarutsweho na Center for Disease Control and Prevention CDC, nuko iyi ndwara ari icyo bita mu Cyongereza sporadic and familiar. Sporadic bivuze ko ifata umuntu nta kintu na kimwe igendeyeho, ni random attack. Aha niho ibereye ikibazo. Ishobora gufata umuntu uwo ari we wese igihe icyo ari cyo cyose. Familiar cyangwa generic, iyi ndwara ishobora gufata umuntu bihereye ku ruhererekane rw'umuryango. Bivuze ko niba hari umuntu mu bagize umuryango wo hafi bafashwe n'iyi ndwara, hari amahirwe menshi mabi ko ishobora gufata undi muntu mu muryango. Nubwo iyi ndwara igifatwa nk'amayobera mu maso y'abashakashatsi batandukanye,
Ku rundi ruhande hari ibimaze kumenyekana kuri yo. Amakuru yakusanyijwe n'abaganga bita ku bafite ubu burwayi yagaragaje ko hari ibyiciro by'abantu bafite amahirwe mabi menshi yo kwibasirwa. Bimwe muri ibyo byiciro ni imyaka. Nubwo iyi ndwara ishobora kwibasira umuntu igihe icyo ari cyo cyose, hari amahirwe mabi menshi ko abantu bari mu kigero kiri hagati y'imyaka 55 kugeza kuri 77 bafatwa n'iyi ndwara. Icyiciro cya kabiri ni igitsina, gender. Igitsina gabo gifite amahirwe mabi menshi yo gufatwa n'ubu burwayi. Gusa uko imyaka igenda yigira hejuru, ikinyuranyo hagati y'igitsina gabo n'igitsina gore kigenda kigabanuka. Icyiciro cya gatatu ni ubwoko, race. Abantu bo mu bwoko bw'abazungu cyangwa Caucasian n'aba Hispanic bafite amahirwe mabi ari hejuru yo gufatwa n'iyi ndwara. Ni ibihe bimenyetso umuntu wafashwe n'ubu burwayi agaragaza? Niki umuntu yakora mu gihe aketse ko yibasiriwe n'ubu burwayi? Iyo iyi ndwara igifata umuntu igaragaza ibimenyetso bito bito. Akenshi ibi bimenyetso ntibyitabwaho kubera ko biba bidakanganye. Gusa ibimenyetso bigenda bikura bikabyara umunaniro ukabije. Iyo bigeze kuri uru rugero, umuganga aba ashobora kumenya neza ko umuntu afite ubu burwayi bwibasira imitsi. Ibi ni bimwe mu bimenyetso bigaragazwa n'umuntu wafashwe n'ubu burwayi. Ikimenyetso cya mbere ni ugusimbagurika kw'imitsi yo mu maboko, mu maguru ndetse no mu rutugu. Ibi bizwi mu rurimi rw'icyongereza nka fasciculation in the arm, legs and shoulder. Imitsi yo muri ibi bice irasimbagurika ku buryo bugaragarira amaso. Ikimenyetso cya kabiri ni ukwizinga kw'imitsi. Aha imitsi yizingamo utubyimba duto duto ku buryo iyo uyikozeho wumva tumeze nk'utubuye duto duto. Ibi bizwi nka muscle cramps. Ikimenyetso cya gatatu ni ugukunjama kw'ibice bigize umubiri. Ibice by'umubiri nk'ukuboko birizinga ku buryo kukurambura bidakunda. Ibi byitwa spasticity. Ikimenyetso cya kane ni ukuregarega kw'imitsi. Imitsi yo mu bice by'umubiri nk'amaboko, amaguru n'ijosi biraregarega ku buryo bitabasha gukora umurimo usaba imbaraga zitari ku rugero rwo hejuru. Urugero rwumvikana ni uko umuntu ufite ubu burwayi agorwa cyane no kuzamura umutwe ugahagarara ku ijosi. Ikimenyetso cya gatanu ni ukuvugira mu mazuru ndetse no kunanirwa guhekenya ibiribwa no kumira. Ibi ni bimwe mu bimenyetso byinshi bigaragaza ko umuntu yafashwe n'ubu burwayi. Ibi ni ibimenyetso rusange, hari ibindi tutagarutseho. Kugeza kuri iyi saha nta muti uvura iyi ndwara uravumburwa. Mu gihe uramutse uketse ko ufite ubu burwayi, ni byiza kwihutira kwa muganga kubera ko hari uburyo buhari bwo kugabanya ingaruka ziterwa n'ubu burwayi ku mubiri, bityo bikaba byakongera amahirwe yo kubana n'ubu burwayi bitagoranye cyane. The US Food and Drugs Administration, mu mpine FDA, iherutse kwemeza umuti witwa Riluzole na Edanavone. Uyu muti ukaba ugabanya ubukana bwo kwangirika kwa turiya turandaryi duhuza ubwonko n'ibindi bice by'umubiri. Bitewe n'uko iyi ndwara yangiriza imikorere y'ibice by'ingenzi by'umubiri wa muntu bigatakaza imbaraga, hari bimwe mu bintu bihabwa ufite iki kibazo. Umurwayi ahabwa ibyuma bimufasha guhumeka, ahabwa uburyo bumufasha kurya amafunguro ndetse n'ibindi bimufasha mu mibereho ya buri munsi. Mwakoze cyane guhitamo General Knowledge Channel. Ntimwibagirwe gukora subscribe ndetse no gusangiza ibiganiro byacu inshuti zanyu. Tubifurije uburumbuke mu byo mukora byose.